Sanjana mungoi tini sak hamya kalaioi jibi sakham nogo talangmani tai jibi sakham nogo talangmani bisingtwi tini o jagao doctor rok bai sajaka je bono Tripurao bono hamrugui manya hinui. Tripurani fatar hasteo bono talangui phunugui di hinui jibi sakhamni doctor rok bai sajaka. A sajakmani bisingtwi tini borokni yaphao rang khoksa phano kwrwini bai borok belai kheno biya jwngjal wngwi tonglainani nangkha. Tini Sanjanani maphasong chukya twi phano tini bono jibi sakham nogo tubumani phiaba o jibi sakham nogo tini tubumani bisingtwi doctor rok bai sajakmani bagwi tini bini maphasong belai kheno khak hamjak mokolo muktri klaijak tamokhe bono hamrwnai hinui. Khapangni takutai bukhuk song chwng saui mankha je Sanjana cancer bemar bai manjaka hinui. Tini bo muktri mokol muktri klaijakmani thakliya kabui mangno tongnani nangkha. Tai borok lukurokno chubachu rok sanka chini hasteni tongkosom tongnai kha kaham Tripura sarokno borok yak pehilwi tini chubachu sanani nangkha. Khapangni takutai bukhuk-song borokni GPay number wngkha 8794104307 o numbero je chuktwi khoksa khongni norok borokno kitsa chubalai gorodi tangmani hinbaba nini khoksa chubama bai tini Sanjanani nangma kaisa kaham kwrwngkhe mwthangwi phai manphiro. Buphani mung Devendra Deborma, bumani mung Chaina Deborma, borokni kami hingkhe Subananda Para, PS hingkhe Koilanpur Thana andaro khopjago. Phaidi hingkhe khapangni takutai bukhuk-song norok o mangpili no kisa nai laiji ang nong logi tongo Kubilangma TV ni wngwi Joel Deborma. Hambai.